Ta contento di ta aki nan cu bosonan di Crisis Team den un momento cu no ta crisis, pasobra nos a pasa momentonan basta dificil durante di e pandemia. Nos a siña, boso a siña mi, cu e miho manera pa recupera despues di cualkier calamidad ta di ta bon prepara. Y e bon preparacion ta bin cu un sistema cu ta alerta nos. Dus tin hopi tempo caba bosonan a expresa deseo pa nos tin un sistema, un early warning system. Y awe ta asina leu cu nos a logra cu fondonan di EU pa haya e proyecto aki di Multi-Hazard Early Warning System. Ora bo aplica pa fondonan di EU ta casi un PhD bo ta pasa na universidad. E ta masha burocratico y complica. Pues e hecho cu nos a logr'e ta ta bisa hopi caba di nos. Y mi conoce bosonan dedicacion y profesionalismo cu tin aki dena sigur sigur a yuda pa esaki ta posibel. Nos ta buska un sistema ku ta yuda nos antisipá riba kalamidatnan mas tantu posibel. No por antisipá so, no tin un bola di kristal, pero un sistema sientífiko pruebá ku por yuda bo antisipá, sea ta meteorológikamente, sismatológikamente, i esei nos a haya den e sistema akí. E ta un sistema tambe ku mester yuda pa avisá trempan ora ku tin un kalamidat na kaminda i avisá na tempu. Pero tambe den tur idioma, di tur forma, mi ta supone ku ta inkluí sirene, ta inkluí televishon, radio, social media, en fin, tur manera ku akinan na Aruba nos ta pasa palabra pa otro, esei si ta na Aruba nos ta bon den dje, esaki tambe mester por bai bon. I prinsipalmente e mester por tambe yuda koordiná e esfuersonan pa evakuashon òf tuma medidanan di prekoushon lihé. Eseinan nos a buska den un sistema ku nos a haya akinan tambe. I e meta final di tin algu asina ta pa bo skapa bida di hende. Na fin di dia esei ta e parti prinsipal ora ta trata un kalamidat, esei ta number un. I number dos ta minimalisá e dañonan. Pasobra si un doño di un di su kas sa un poko adelantá ku algu por bai pasa por ta e por e por segurá su pertenensianan, protehá su pertenensianan un poko mas mihó, etcetera. Loke nos ta purbando ta pa Aruba ta mas resiliente kontra kualkier kalamidat. Nos ta sigui resa i konta ku nos bendishonnan ku Aruba lo no haya su mes den un situashon asina, pero e promé stap ta pa bo ta bon prepará. Pues mi ke gradisí bosnan un biaha mas den nòmber di Gobièrnu di Aruba. Mi ta gradisí bos di kurason pa tur e trabou ku bos ta hasi. Gradisí Rino tambe, su ekipo akinan di tras ku a traha inkansablemente pa nos logr'é. Mi ta deseá boso hopi éksito e dos dianan aki. I manera mi a bisa, ban prepará pasobra ta e mihó forma pa bo sali despues, rekuperá despues di kualkier kalamidat ta di ta bon prepará. Nos ta prepará, klaro, den back of our minds nos ta keda deseá ku nunka ta pasa, pero ban ta semper hopi bon prepará. Hopi éksito i masha masha danki.